badai apa ya, yang samping olahraga. Nah itu jadi lama. Hari ini kita akan rencana ke kondangan. Udah. Di mana ya, Pak? Coba ini, Pak. Coba ini ada, Pak. Mana? Jadi kita tapi tergantung kalau hujan kita balik lagi. Waduh. Waduh, 6:30 makan. Waduh. Tadi dia bawa paratin segala soalnya. dia ngecam nanti di atas. Oke. Kita bukan naik gunung. Kita mau jemput motor kita di depan. Film apa pakai? Udah jauh kan? Kira-kira udah berapa kilo kita? 10 kilo ya, ada ya, nanjak ya? Ya, ada ya, ada banget bohongnya. Ting di mana?
ada lagi yang lebih keren. Wah. Lihat pemandangannya.